Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini saya sendiri ya, coba untuk memberanikan diri nih masuk ke hutan larangan gunung ini ya, Cantaian di Cirata nih. Ini saya coba sendiri. Nah, terdengar banyak suara-suara aneh. Ini suara-suara binatang atau apalah, gak tahu di sini nih. Ini saya mencoba, mana tahu ada hewan buruan atau memang ada ayam hutan di sini ya. Mudah-mudahan. Nih tuh suara burungnya juga. Ya, hati-hati guys. Tepat di belakang saya tuh banyak rumpun bambu yang memang gak terurus ya. Nah, di belakang saya juga banyak yang gerosok-gerosok. Ada binatang apa? Kita harus hati-hati, takutnya ada ular ya atau apa. Ini di belakang saya itu banyak sekali akar-akar atau tumbuhan akar nih yang memang sangat besar ya. Ini akar memang di sini jarang sekali dimasuki sama orang ya. Kita harus hati-hati. Nih, banyak juga buah-buah langka. Ini rumpun bambunya memang jarang sekali ya. Ini tumbuh sendiri di gunung. Memang jarang sekali orang kesini. Ini suasananya cukup kita biarkan aja burung-burung bunyi ya. Mudah-mudahan kita menemukan buah yang memang kita bisa makan di gunung ini ya. Mudah-mudahan. Ini kita harus tengok ke atas, ke bawah, takutnya ada ular piton yang di atas ya. Kita harus waspada, harus hati-hati, takut menerkam kita dari belakang. Pokoknya suaranya aneh-aneh kalau di siang hari aja kayak gini, apalagi kalau sore hari atau malam nih. Ini harus hati-hati kita jalannya nih. Banyak sekali burung biarin. Ini banyak juga nih jejak kalau ular malam atau binatang malam nih, jejak-jejak kakinya nih guys. Saya coba ke bawah, hati-hati. Ini suara burung apa atau binatang apa nih tadi. Pokoknya harus hati-hati.
kayaknya burung pelatuk ya. Kayaknya burung pelatuk. Oke, lihat. Tuh. Banyak juga sarang, biasanya itu sarang ular ya. Harus hati-hati. Tuh di bawah juga ada batu besar sekali. Oh ya, itu kayaknya burung pelatuk. Di bawah ada bunyi kerosok. Oke, dengarkan ada suara yang jalan kaki kayaknya nih. Pokoknya mata kita, penglihatan kita harus jeli ya. Ini coba dengarkan ya, di siang hari aja banyak yang kayak kedengaran ya. Banyak yang jalan di bambu kering ini, tapi gak kelihatan ya. Tapi cuman kedengaran suaranya aja yang kayak jalan. Coba dengarkan dengan jelas ya nih. Tuh. Tapi kita memang gak ngelihat ya, sosoknya atau binatangnya apa, atau sosoknya apa, kita belum lihat. Cuman suaranya itu banyak sekali ya, dengeran. Tuh. Ini suara gemuruh air Citarum nih, kedengeran sekali, turbinnya lagi berputar tuh. Jelas sekali di atas nih. Mudah-mudahan kita tidak bertemu dengan binatang buas ya. Nah guys, di atas ada juga suara yang jalan nih. Oke tuh, akar-akarnya juga sampai melilit ke atas ya, besar banget. Kayak melitnya kayak ular ya. Oke guys, nih kita percis di bawah batu nih. Kita harus hati-hati ya. Ini auranya cukup besar di sini. Nah, entah ada suara apa.
Pokoknya saya berdoa, saya berharap pokoknya mudah-mudahan tidak bertemu dengan binatang buas ya, seperti ular atau macan akar atau apa ya. Karena di sini dikabarkan banyak juga ular, king cobra, ular apa itu. Ini kelihatan banget nih tempat-tempatnya, sangat nyaman buat binatang-binatangnya. Tapi kita mudah-mudahan tidak menemukannya. Oke, saya pindah lagi, kita pindah lagi ya ke sebelah sini, karena kita belum menemukan target kita, sasaran kita itu ayam hutan di sini ya. Berburu ayam hutan, atau mungkin masih siang atau gimana, jadi kita belum menemukan. Mudah-mudahan bisa menemukan. Jalannya kemana kita? Ikuti aja jalan tapak. Oke guys, mudah-mudahan kita bisa menemukan ya di episode berikutnya, karena kita sekarang belum bisa menemukan target kita, ayam kampung kayak ayam hutan. Kalau burung banyak cuman kita nggak boleh menembaknya ya. Saya cuman berburu tupai buat menahan rasa lapar aja, karena kita ini cukup jauh perjalanan ini ya. Oke, pokoknya ikuti terus petualangan Kura-Kura Channel. Pokoknya harus waspada kalau mau main-main ke hutan, apalagi sendiri ya, tanpa ditemani, tanpa sama kawan. Kita harus waspada, harus safety. Mata kita harus jeli, mana tahu binatang buas atau ular sejenisnya itu lagi mengintai kita di sini ya. Oke, ikuti terus Kura-Kura Channel. Jangan lupa didukung, di subscribe, di komen, dan di like ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.